What's up? Welcome to The Comedy. Hey, lebih tepat jadi Wacu Wacu FM. Wacu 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 FM. FM. Alright. Okay, bro. Iya, bro. Kali ini kita akan membahas tentang kata-kata yang sering ada pada lirik lagu. Iya. Yeah. Atau kata demi kata terjalin dengan indah. Kata demi kata terjalin dengan indah. Kata demi wawi wawo. Masa lagi ku beranikan diri. Iya. Iya. Lihat, lihat. Jerawatku besar sekali. Hei, kamu anak pang ya? Oke, jadi kita akan membahas tentang kata-kata yang sering ada di lirik lagu ya. Coba kita lihat nih, dari komentar tentang kata-kata apa aja yang sering muncul di lirik lagu. Mari kita lihat. Nah, kita kemarin nanya sama komentar dengan hashtag the comment kata lagu. Katanya si Rahma sih. Rahma. Hujan juga banyak dijadiin lirik lagu. Januari juga banyak. Coba kita lihat. Oh iya, Januari. Januari, betul. Betul-betul itu. Next. Januari di kota Dili. Januari di kota Dili. Oh, gigi. Gigi yang mana? 11 Januari. Sikat dong, Nang. Dah, Nang nih, aduh. Sikat deh. Sikat. 11 Januari bertemu. Menjalani kisah cinta ini. Nuri berkata, engkau lah. Menyatakan bahwa engkau lah jiwaku. Tadi gak ada luar biasa itu. Oke, kita lihat kata-kata selanjutnya dari komentar ya. Kata pelangi nih, familiar banget di lagu Indonesia. Betul, pelangi tuh banyak banget kan. Coba kita lihat lagu yang pakai kata-kata pelangi. Yang memaksa diri untuk bilang aku sayang padamu. Oh, pelangi di matamu. Ini lagu siapa ya? Jamrud. Ada pelangi di matamu. Yang membuat lidahku gugup tak bergerak. Aku sayang bapakmu. Royal. Na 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 na
Ya, habis pelan nih. Ternyata ada kata-kata ini. Ini. Kayaknya kata hujan sering gue denger deh di beberapa lirik lagu, hujan. Apalagi lagu romantis. Coba kita lihat. Hujan basahi aku. Hujan turun lane, na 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 na. Oke, next. SO7. Hujan turun lagi. Hujan turun, lagu yang menemani gue waktu putus. Fahmi, tik tik tik, bunyi hujan di atas genting. Ya iya iyalah. Nah, itu juga. Tapi semua orang bisa. Okay. Tik tik tik, bunyi hujan di atas genting. Airnya turun. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kabut basah semua. Tik-tak, tik-tak, di dinding, diam-diam merayap. Airnya turun tidak terkira, cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kabut basah semua. Oke, next. Oh, Dinda nih. Dinda ya?
Dinda katanya si Widianto. Widianto Lin. Apa aja yang ada Dindanya ya? Coba kita lihat. Protonema. Gila Protonema. Umur berapa lu? Rinduku. Ah Dinda itu. Ya. Coba next. Dinda. Oh Katon. Di manakah kau berada? Sampai sekarang belum ketemu si Dinda ya? Iya, masih nyari Pak. Kasian banget. Sama kayak Bang Toyib, jangan-jangan pergi bareng Pak. Pergilah Adinda, raihlah cintamu. Pergilah Adinda, raihlah cintamu elemen. Oke, sikat dulu. Adinda, coba rasa cintaku di dada. Sesungguhnya cukup lama rinduku ditunda. Adinda, oh cintaku, coba renungkan aku. Aku rindu padamu. Lagu kapan sih aku nggak tahu. Aduh, lagu ini tadi nanya enak juga lagi nih. Lanjut ya, kita lihat kata selanjutnya dari commenters ya. Gue sering banget denger kata bintang di beberapa lirik lagu Min. Coba kita lihat bintang, bagi bintang di surga. Oh lagu Peter Pan. Air, bintang. Bintang. Lagu apa sih ini aku gak tahu juga. Aduh. Selanjutnya. Kau jadi inspirasiku, Ipang, bintang hidupku. Kalau kita taunya yang bintang, air lu harus ikutlah bintang. Aduh lagunya kayak gimana sih? Bintang di langit, terlihat kau di sana, memberi cahayanya di setiap insan. Malam yang dingin, ku harap engkau datang, memberi kerinduan di selam mimpi-mimpinya. Itulah lirik-lirik yang suka ada di lagu-lagu Indonesia. Betul. Benar-benar bisa menjadi inspirasi, dan kalau bisa tuh jangan-jangan itu-itu aja kan. Hujan udah sering digadari. Nona, coba bintang. Nona. Nona? Iya. Nona coba, Nona udah ada lagu ini? Ada. Dari kayaknya game belum ada, kayaknya ada, belum ada. Nggak ada lagu ini. Lagu Indonesia yang Nona itu nggak ada. Oh, Hey juga banyak. Nggak ada. Hey, gadis. Nah, lagu bagus kan ada. Hey. Yang Nona gadis. Tapi nggak ada. Ada, Hey Nona ada. Yang mana sih? Hey Nona, Nona, Nona. Jangan marah dulu lagu aku. Coba dong, mama band dong, sikat dong. Lut. G. Oke. Hey Nona, Nona, Nona. Jangan marah dulu. Kalau mata-mata cinta di kamu menambah hati, menawan hati ku sudah terus. Ku takut mamaku marah. Ku takut mamaku marah. Ku takut mereka marah. Karena terlambat sekolah. Australia negeri wool katanya. Lagu anak-anak semua nadanya sama. Oh gitu. Iya. Dan itu juga bisa buat lagu iklan ini kan, pembersih buat baju kan. Oh iya. Hey Noda, Noda, Noda. Jangan marah. Iya, itu dia. Kalau begitu mari kita hentikan saja episode kali ini. Saya Imam Darto. Saya Dimas Danang. Terima kasih Dutendus. Dutendus, guys. Jangan ditonton episode selanjutnya. Dadah. Dadah. Pernah jatuh cinta pada pandangan pertama? Mitos atau fakta, jatuh cinta pada pandangan pertama? Wow. Jatuh cinta pada pandangan pertama. Coba kita lihat video. Waduh. There she was. Ini di Gambir kayaknya ya. She looked like me. Gambir resik amat. Selain musik dan film, ya. Apalagi bisa dibaca Mas Danang? Itu ada sosial media. Oh. Justin Bieber cemberut. Lah, yang ngebajak orang Indonesia. Indonesia man. Oh iya, benar. Gila yang ngebajak orang Indonesia. Wah, keren. Senyuman merupakan hal kecil. Justin Bieber, senyuman merupakan hal kecil yang dapat membuat hidup ini menjadi lebih mudah. Iya kali. Justin Bieber yang ngomong. Bobo senjata lagi. Yeah, yeah. Maco banget ya. Maco banget. Itu sebuah image yang gue pengen coba portray sebenarnya. Oh, sebetulnya. Tapi aslinya? Aslinya gue feminin banget. Oh, iya.
Iya, yeah, sama kayak lu gitu. Memang kita bertiga punya potensi. Aduh. Ayo. Alergi. Ayo. Dia alergi bulu kucing, Pak. Seumur hidup dong, sampai mati dia bersih. Ya gimana ya, lucu mana nih? Fokus ya. Oke. Okay. Fokus. Soal kedua. Ya, jadi ketahuan dong. Apa? Bunga terakhir? Siapa? Gua gak ngomong dari, padahal. Dari ini. Itu. Gua gak ngomong. Selalu gak tau. Siapa? Gua gak ngomong. Bunga terakhir. Siapa? Itu. Suaminya Mesya Siregar. Siapa? Siapa? Aduh, men. Suaminya.